Ok diatu kitai deka meda uhh lagu Anang Beselipar Ngabang Gawai uhh disadaka aku Malala enggau Azrafil uhh diatu benung 22 on trending for music uhh udah enam hari 79k view. Ok kitai meda iya on trending ba tangga ti ke 22 ok trending music ok tu tangga ke satu tangga kedua tangga ketiga tangga keempat tangga kelima tangga keenam tangga ketujuh tangga kelapan tangga kesemilan sepuluh 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Yay! Anang beselipar ngabang gawai kitai bisi meda lagu Iban lagu gawai kitai uhh taun 2021 on trending for music. Ya ya. Okey, terima kasih semua sukong kita ngagai lagu tu. Lagu gawai kitai. Anang beselipar ngabang gawai. Terima kasih. Ari aku malah ti nyadi producer uhh penengkebang lagu, ngaga music, mixing, mastering, shooting uhh shooting ukai aku jang enggau inu umang editing aku enggau uhh producer. Okey uhh ila kitai uhh meda baru anak ke ni uhh pengelama lagu Anang Beselipar Ngabang Gawai tu ba trending for music. Okey nya aja terima kasih. Sekali agi selamat hari gawai gayu guru gayu nyamai. Terima kasih ke sukung kita ngagai lagu Anang Beselipar Ngabang Gawai.